Nyob zoo rau cov niam cov txiv los cov phooj ywg txhua leej txhua tus saum fuab cua los saum YouTube no na. Kuv tus YouTube ces kuv nyuam qhuav los ua tau muaj ob kiab los ob tuag no xwb ces kuv tseem tsis tau paub ua. Ces qhov twg kuv ua tsis tau zoo, qhov twg yuam kev, qhov twg tsis yog los thov mej ho zam txim rau kuv hab. Yav no moog yav tas kuv paub ua lawm ces kuv mam li nrhiav tej qhov kws zoo coj lug ua tso rau huv rau kuv mej tau saib thaum kws lub sij hawm mej xyeej es tau saib laug caij laug nyoog lub sij hawm ntawd hab. Es thov rau mej cov niam cov txiv los cov phooj ywg mej ho pum kuv cov video los pum kuv tus YouTube no los thov mej ho paab nas taub tes los txhawb nqa kuv tus YouTube hab es kuv txhaj muaj lub dag zog ua hab. Yav tag lug txug puag tav no ces yug naj noob saib los yug luag saib luag li xwb. Ces yav no kuv ho tas kuv txim ib tug ua rau kuv no los kuv nyuam qhuav xyaum ua xwb ces kuv tseem tsis tau paub ua qhov zoo li na. Tab sis mas mej cov kws mej twb ua ntev ntev lug lawm los mej paub paub lawm los mej txhob xav li cas rau kuv hab. Mej twb paub paub los kuv saib saib mej txug tav no los txhua tug kuv saib kuv nyam los kuv yeej paab nas taub tes los txhawb nqa tag nrho rau mej cov YouTube hab ces tug twg yog kuv saib lawm kuv nyam ces kuv yeej paab li hab na. Ces thov mej ho paab kuv hab es paab txhawb nqa rau kuv tus YouTube hab na. Es qhov no ces kuv los ua qhov video luv li no xwb ces kuv yuav coj mej mus saib ntawm peb qhov chaw nyob los peb lub zog me ntsis ntawm no xwb ces kuv los tham me ntsis luv luv li no xwb, lwm zag peb mam sib ntsib lwm. Ntawm no yog kuv lub zog kws kuv nyob na. Sij hawm no ces twb yog lub 5 hlis ntuj lawm os, Hmoob tej pob kws twb txhij tluav tag lawm na. Peb ces nyob toj roob hauv pes, nyob toj sab zoo li no xwb os ib tsoom phooj ywg. Yus nyob li no xwb tsis muaj kev ntsug los kawm txawj kawm ntse ces tsis muaj zoo lub laj lwm los tswv yim, mus khwv nyiaj los mus ua lag ua luam ces yus tshu yus tus dlaag zug coj moog tsoo laj tsoo teb, mus tiv tshav tiv nag xwb os ib tsoom phooj ywg. Mej tej kws mej nyob teb chaws vam meej los nyob nraag nroog tej ces mej muaj kev kawm txawj ntse ces mej paub mus ua lag ua luam los sim mej lub hlwb los sim mej lub qhov ncauj xwb los mej twb tau zoo noj zoo naav, noj tsaus naav tsaus lawm os ib tsoom phooj ywg. Ntawm no ces yog kuv qhov teb na, kuv dlaim teb kuv twb muab tsuag nroj pob kws ces pob kws tuag tag lawm ces nim no tshuav qhov tsob xwb. Txug lub sij hawm sau qoob kuv twb tsis muaj ntsug luag sau os ib tsoom phooj ywg.